Լիբանանի կառավարութեան որոշումով յառաջիկայ երեսփոխանական ընտրութիւնները տեղի պիտի ունենան 6 մայիս 2018-ին։ Այս առիթով հանդիպում մը ունեցանք ՀՅԴ Լիբանանի Կեդրոնական կոմիտէի եւ Հայկական երեսփոխանական պլոքի ներկայացուցիչ երեսփոխան Յակոբ Բագրատունիի հետ։ Երկար ատեն սպասուած խորհրդարանական ընտրութիւնները այլեւս տեղի պիտի ունենան եւ ասիկա իրականութիւն է, որմէ նահանջ չկայ։ Մենք այս ընտրութիւններուն պիտի մասնակցինք այնպէս, ինչպէս միշտ մասնակցած ենք, եւ 2018-ի ընտրութիւնները մեզի համար բազմակողմանի նշանակութիւն ունի, յատկապէս ընտրական նոր օրէնքով, ուր կարելիութիւնը կայ վստահաբար մեր ներկայացուցչական թիւը բարձրացնելու, երեսփոխաններու թիւը բարձրացնելու, որը արտայայտութիւնն է իրաւ եւ ճշգրիտ ներկայացուցչութեան, որուն ջատագովն է ներկայ վարչակարգը Հանրապետութեան նախագահ զօրավար Միշել Աունի նախագահութեամբ։ Երկրորդ, մենք պիտի վերահաստատենք Լիբանանի հայութեան ազատ կամքի արտայայտութիւնը եւ ատիկա Հայկական երեսփոխանական պլոքի աւելի բազմանդամ դրսեւորումով։ Երրորդ, մենք պիտի վերահաստատենք մեր իրաւունքը այս խորհրդարանին մէջ, իբրեւ ճիշդ է Լիբանանի խորհրդարանի անդամ, որ կը ներկայացնէ հայ համայնքը։ Եւ ինչքան շատ ըլլայ մեր երեսփոխաններուն թիւը, այնքան աւելի Լիբանանի համայնքը, Լիբանանի հայութիւնը իր գործօն դերակատարութիւնը կրնայ ունենալ երկրի քաղաքական կեանքի մէջ, բարեկարգումներու մէջ, փտածութեան դէմ արշաւի մէջ եւ երկիրը իբրեւ պետութիւն վերահաստատելու իր կառոյցներով, իր աշխատանքներով ընդհանուր ծիրին մէջ։ Մեզի համար կարեւոր է նաեւ հաստատել, որ լիբանանահայութիւնը, եւ կ'ենթադրեմ աշխարհի մէջ ամէն մարդ գիտէ, ամէն հայ գիտէ, հիմնական ողոնահարի օղակն է սփիւռքի հայութեան, եւ հզօր լիբանանահայութիւն կը նշանակէ հզօր սփիւռք, կը նշանակէ հզօր Հայաստան եւ հզօր Արցախ։ Լիբանանի հայութեան ուժը ուժն է ամբողջ հայութեան։ Եւ այս մեկնակէտէն է, որ մենք յառաջիկայ երեսփոխանական ընտրութիւններուն պիտի մասնակցինք, կոչ ուղղելով միաժամանակ նաեւ ոչ միայն Լիբանանի մէջ ապրող մեր հայրենակիցներուն, որ ստուար թիւերով մասնակցին այս ընտրութիւններուն, այլ նաեւ արտերկրի մէջ ապրող նախկին լիբանանցիներուն, որ մասնակցին այս ընտրութիւններուն։ Այսպէս, երկար բանավէճերէ, բանակցութիւններէ եւ տքնաջան աշխատանքէ ետք, առաջին անգամ ըլլալով արտասահման ապրող բոլոր լիբանանցիները պիտի կարենան իրենց քաղաքացիական պարտականութիւնը կատարել եւ իրենց բնակած շրջաններուն մէջ մասնակցիլ Լիբանանի յառաջիկայ երեսփոխանական ընտրութիւններուն։ Սակայն ի՞նչ ընթացակարգով արտերկիր ապրող լիբանանցիները եւ մասնաւորաբար լիբանանահայերը պիտի կարենան քուէարկել։ Առիթէն օգտուելով ըսեմ, որ այսօրուայ իմ այս հանդիպումս ձեր հետ պաշտօնապէս կրնամ յայտարարել Լիբանանի Կեդրոնական կոմիտէի անունով, որ մեզի համար ընտրարշաւը եւ ընտրական գործընթացը սկսած է, մեկնարկը այսօր։ Եւ մենք, որ երկար ատեն է արդէն կը պատրաստուինք այս ընտրութիւններուն, ընտրական մեր մեքենան արդէն իսկ կ'աշխատի, այսօր նոր զարգացում կը ստանայ, երբ որ երկար ջանքերէ ետք, որուն նաեւ մասնակից եղանք մենք, յաջողեցանք ապահովել կառավարութեան մէջ որոշում եւ ընտրական օրէնքի մէջ որոշում, որ արտերկիր ապրող լիբանանահայերը մասնակցին քուէարկութեան, որովհետեւ վերջին հաշուով բոլոր լիբանանցիները նաեւ այս երկրին կապուած են եւ իրենց ըսելիքը պիտի ունենան այս երկրի ապագային։ 4 տարի ետք պիտի ունենանք արտերկրի կողմէ ընտրուած վեց երեսփոխաններ։ Հետեւաբար այսօր առաջին առիթն է ատիկա, որ լիբանանցիները քուէարկեն իրենց բնակած վայրերուն մէջ։ Այսօր արդէն Կեդրոնական կոմիտէն հանդէս եկաւ կոչով ուղղուած արտերկրի բոլոր լիբանանահայերուն, եւ արտերկիր ըսելով բնականաբար կը հասկնանք Ամերիկաներէն հիւսիսային, հարաւային, East Coast, West Coast, Գանատա, մինչեւ Ռուսիա, Եւրոպայի բոլոր երկիրները, Միջին Արեւելքի բոլոր երկիրները, ներառեալ Հայաստանի եւ Արցախի մեր քոյրերն ու եղբայրները, որոնք տակաւին իրենց լիբանանեան հպատակութիւնը պահած են, որ երթան եւ առաջին հերթին արձանագրուին։ Արձանագրուին ելեկտրոնային կայքէջի մը միջոցաւ, ուր սմարթ հեռաձայններով կրնան իրենց անունները արձանագրել, պատասխանը ստանալ, որ արձանագրուած են, եւ ընտրութեան օրը, մայիս 6-ին, երթան եւ քուէարկեն իրենց ամենամօտիկ կեդրոնի մէջ, որը կրնայ ըլլալ Լիբանանի դեսպանատուն, կրնայ ըլլալ Լիբանանի հիւպատոսարան, կամ հոն, ուր որ 200 քուէարկող կայ, արտաքին նախարարութիւնը յանձնառու է յատուկ կեդրոն բանալ, որպէսզի երթան եւ քուէարկեն։ Ասիկա մասնակցութեան արդիական միջոցներէն մէկն է։ Էլեկտրոնիկ քուէարկութիւն չէ։ Առաջին հերթին էլեկտրոնիկ արձանագրութիւն է, որմէ այդ քուէարկութեան օրը պիտի մեր հայրենակիցները երթան եւ քուէարկեն։ Թէ ինչպէս պիտի կազմակերպուի աշխատանքը, նախ ըսեմ, որ այս գործողութիւնը պէտք է կատարուի մինչեւ նոյեմբեր 20։ Հետեւաբար շատ ժամանակ չունինք։ Ինչո՞ւ մինչեւ նոյեմբեր 20, որովհետեւ պարտաւոր է պետութիւնը յառաջիկայ ընտրութիւններէն 6 ամիս առաջ արդէն իր ցանկերը ամբողջացնել։ Այսինքն, ան որ մինչեւ նոյեմբեր 20 չէ արձանագրուած, պիտի չկարենայ քուէարկել արտերկրի մէջ, ըլլայ ատիկա հայ կամ ոչ հայ։ Երկրորդ, մեր բոլոր կազմակերպական շրջաններուն հետ խորհրդակցաբար արդէն իսկ ստեղծուած է մեքանիզմ մեր կեդրոններուն մէջ։ Մեր ընկերները Միացեալ Նահանգներու մէջ, Գանատայի մէջ, Ֆրանսայի մէջ, Շուէտի մէջ, Հայաստանի մէջ, հոն ուր որ մենք կարելիութիւն ունինք, այս աշխատանքին հովանաւորութիւնը պիտի ընեն, իրենք պիտի կապուին մեր հայրենակիցներուն հետ, մեր հայրենակիցները պարտաւոր չեն սպասելու եւ պէտք չունին սպասել, որ անպայման կապուին, իրենք կրնան կապուիլ մեր ընկերներուն հետ, սայթերը յստակ է, պիտի դրուի մեր լրատուական միջոցներուն վրայ, թէ ինչպէս կարելի է այս գործողութիւնը կատարել, եւ կ'ակնկալենք, որ հսկայաթիւ հայեր մասնակցին։ Ինչու նաեւ կարեւոր է, որովհետեւ Լիբանանի համայնքային դրութեամբ մենք պարտաւոր ենք մեր թիւերը պահել, պահպանել։ Լիբանանի ժողովուրդին երկու անգամը արտերկիր կ'ապրի։ Լիբանանի հայութեան, Պէյրութի, Լիբանանի մէջ ապրողներու թիւին մէկ կարեւոր տոկոսը նաեւ արտագաղթած ըլլալով կ'ապրի այլ երկիրներու մէջ։ Անոնք նաեւ պարտաւորութիւն ունին Լիբանանի հայութեան հանդէպ։ Տակաւին իրենց ընտանիքները Լիբանան են։ Տակաւին իրենց կալուածները Լիբանանի մէջ են։ Տակաւին իրենք գործեր ունին Լիբանանի մէջ։ Հետեւաբար, եթէ երբեք իրենք չմասնակցին այս ընտրութիւններուն, կը նշանակէ, որ նաեւ հետագային պիտի չկարենան ունենալ այն կարելիութիւնները, որ մեծ հայկական երեսփոխանական պլոքով մը, որ իրաւ ներկայացուցչութեան վրայ հիմնուած հայկական երեսփոխանական պլոքով մը, զօրաւոր քաղաքական ուժ ունեցող պլոքով մը կարենանք այդ հարցերը լուծել։ Կրնան շատեր ըսել, որ մենք ձգեցինք Լիբանանը եւ ելանք։ Իրենք ելան, բայց հոս հայութիւնը մնաց։ Եւ այդ հայութեան մէջ իրենք ունին քոյրեր, եղբայրներ, հայրեր, մայրեր, ազգականներ, իրենք ունին աշխատանք, իրենք ունին գործ։ Այդ բոլորը սովորական կերպով, հեզասահ կերպով ընթացնելու համար անհրաժեշտ է, որ իւրաքանչիւր լիբանանցի հայ արտերկրի մէջ արձանագրուի եւ անհրաժեշտ է, որ քուէարկութեան մասնակցի։ Ժամանակ չունինք, պէտք է շտապենք, որովհետեւ այդ աճապարանքին մէջ, այդ աշխատանքին մէջ անհրաժեշտ է իւրաքանչիւր լիբանանցի հայ զգայ, որ ինք տակաւին տալիք ունի Լիբանանի հայութեան։ Մեր ուզածը ոչ նիւթական օժանդակութիւն է, ոչ նուիրատուութիւն է, մեր ուզածը պարզապէս բարոյական իրենց իրաւունքը գործադրելն է։ Ես կոչ կ'ուղղեմ արտերկրի բոլոր, բոլոր լիբանանահայերուն։ Անոնք ըլլան դաշնակցական կամ ոչ, անոնք ըլլան համակիր կամ ոչ, երթան եւ արձանագրուին անպայման։ Երթան եւ մաս կազմեն Լիբանանի ապագայի համար կազմակերպուելիք այս երեսփոխանական ընտրութիւններուն, որպէսզի վաղը մենք կարենանք ճակատաբաց ըսել, որ Լիբանանի հայութիւնը զօրաւոր է եւ Լիբանանի հայութեան ուժը ամբողջ Սփիւռքի եւ հայութեան ուժն է։ Այսպէս, առաջին հերթին աշխարհի տարբեր կողմեր ապրող լիբանանահայերը պէտք է անյապաղ այցելեն Լիբանանի արտաքին գործոց նախարարութեան հաստատած էլեկտրոնային կայքէջ diasporavote.mfa.gov.lb հասցէով, որ կը գործէ հինգ տարբեր լեզուներով՝ արաբերէն, անգլերէն, ֆրանսերէն, սպաներէն եւ փորթուգերէն, եւ արձանագրեն իրենց անունները մինչեւ 20 նոյեմբեր 2017։ Իսկ արդեօք այլ պայմաններ կա՞ն, որոնք պէտք է ամբողջացուին արտասահման գտնուող լիբանանցիին կողմէ, որպէսզի կարենայ մասնակցիլ խորհրդարանական ընտրութիւններու քուէարկութեան։ Բնականաբար մենք յաջորդական յայտարարութիւններով տեղեակ պիտի պահենք մեր ժողովուրդը, արտաքին նախարարութեան կայքէջը կայ, ներքին նախարարութեան կայքէջը կայ, թէ պասպորով, անցագիրով կամ ինչով որ պիտի կարելի ըլլայ այդ արձանագրութիւնները կատարել, պիտի կատարուին։ Այս մէկ-երկու օրուայ ընթացքին արդէն անհրաժեշտ միջոցառումներուն պիտի դիմուի, բայց ժամանակ չունինք։ Շատ արագ պիտի ըլլայ, բազմամարդ պէտք է ըլլայ, եթէ երբեք այս անգամ յոգնութիւնը պիտի չառնեն Լիբանան գալու, քուէարկելու, գէթ յոգնութիւնը պիտի առնեն այս արձանագրութիւնը կատարելու եւ ընտրութեան օրը կէս ժամ կամ 1 ժամ երթալու եւ ընտրական կեդրոններու մէջ իրենց քուէն տալու իրենց նախընտրած թեկնածուներուն, հայ թեկնածուներուն, իրենց նախընտրած կողմին, հայկական կողմին, որպէսզի մենք կարենանք ամուր մնալ ամբողջ աշխարհի մէջ։ Աննախընթաց քայլով մը Լիբանանէն դուրս ապրող իւրաքանչիւր լիբանանցի կամ լիբանանահայ առիթը պիտի ունենայ վճռորոշ դերակատարութիւն ունենալու Լիբանանի խորհրդարանական յառաջիկայ ընտրութիւններուն, որոնք վերջապէս պիտի կազմակերպուին երկար սպասումէ ետք համամասնական ընտրական նոր օրէնքի հիմամբ, որ պիտի կարենայ ապահովել լիբանանահայութեան լիիրաւ, արդար եւ ճշգրիտ ներկայացուցչութիւնը Լիբանանի խորհրդարանին մէջ։ Հետեւաբար անվարան պէտք է արձանագրուիլ համապատասխան կայքէջին վրայ, ֆիզիքապէս ովկիանոսներէն անդին գտնուելով հանդերձ, գործնականօրէն ձեր ձայնը լսելի դարձնելու ի խնդիր լիբանանահայութեան իրաւունքներու պաշտպանութեան։